Guys, we are back with the behind the scenes of KinnPorsche episode 6. I was waiting because they uploaded it without subtitles, so now the subtitles are added. I'm so excited. This was one of my favorite episodes so far. Episode 6, it was just, it was so good, full of emotions and communication and also fun. And I can't wait to see the behind the scenes. I wonder if the water was actually really cold. And yeah, how did they manage to film all of this with handcuffs on? Because they were, at one point they were like really, must have hurt themselves because they kept on pulling and like their wrist must have hurt. So I'm excited. Let's do this, guys. Also, again, my KinnPorsche reaction is only a highlight. I still get so many comments on why don't you post the episode? Why don't you? Guys, if you want to watch the episode, then watch the episode. If you want to watch a reaction, then watch my reaction and it's going to be uncut. If you want to watch the episode with me uncut, it's only on my Patreon. And if you're only interested in watching reactions because you want to watch the episode for free, then don't watch me. Watch someone else because I'm not interested in that. That's why actually I don't post my episodes straight away. I let the other reactors post their reactions so you guys can watch them. And then if you're interested in seeing my reaction, you can watch me. But yes, let's do this. KinnPorsche really has my heart, and you know, I really love this show so much. It's become my #1 show, and I really want people to watch my reaction because they want to see what I have to say. Also, I feel like a lot of people have a lot of opinions, and because it's their opinion, they think their opinion is right. But there's no wrong or right opinion. We can all interpret things our own way, and because it's your opinion doesn't mean it's the right opinion. Like, anybody can interpret things their own way, so you don't have to push opinions on other people also. Anyways, yes, that's what I wanted to say, because I know a lot of people have just so many opinions, and they want to try to push their opinions on me, and I'm like, this is my reaction and it's my channel, and if you don't want to watch my reaction, just don't watch my reaction. So anyways, let's do this. This is episode 6 behind the scenes. By the way, I did a cover of Jeff Why Don't You Stay, so if you want to check that out. Yes, and Miles saw it and he liked it, soผมทำงานครับ Wow, look at the sun. It's so beautiful. They really had the best shots. They're so cute. เย็นกว่าที่คิดมากเลยอะสนุกดี Okay, it is really cold then. Oh, did they hurt themselves? วันนี้มาเข้าฉากในป่าครับ เรามาหาคุณคินกับไอพอดครับ เพราะว่าเขาก็หายไปพวกเราก็ต้องไปหาเขาครับ ไม่อย่างนั้นอ่ะก็ไม่มีใครหาเจอเขาได้เลยครับ มากับพี่บิ๊กมากับอาร์มมากับคุณชาญครับผมเด็กแก๊งบอดี้การ์ดนะครับแต่ว่าพลไปไหนก็ไม่รู้ครับน่าจะยังหลับอยู่แบตใหม่เลยมาเดินตามหาลิง2 ตัวเฮ้ยมาตามหาโอ้โหแสบตาแสบตาร้องไห้ทำไมตาบอดแล้ว They really gave us a lot of amazing acting in this episode. มันมีเวลาว่างถ่ายเบื้องหลังสักนิดแล้วก็ไปเล่นน้ำตกเล่นได้นะมีน้ำตกมีนักท่องเที่ยวด้วยน้ำตกตาเถนน้ำตกตาเถน Oh, look, he has an ass back. He must have hurt his. ดูลิ่งอยู่นี่เหนือนะนิดเป็นเพราะหนาวเพิ่งบอก
บอกกับอีกกล้องไปบอกว่าต้องขอขอบคุณทีมงานที่เลือกวัน I'm still I don't really know when exactly they shot this. Like, did they shoot this in the winter? Or like what month are we talking about? Because I know they wrapped up well before the series was released. So I wonder, if they filmed this like in December or January, then it might have been really มาก cold. แสงตั้งใจพยากรณ์อากาศอาทิตย์ที่แล้ว30องศาทีนี้เมื่อเช้าที่อยู่21องศา Only 21 degrees? ที่แรกไม่คิดว่า Well, 21 degrees is kind of hot. คิดว่ามัน I mean, for London it ส is. นุกสนานแต่ว่าพอลงน้ำมันหนาวนะ I guess it's cold for them because they're so used to แบบ heat. อย่างนี้เป็น แตงอะไรอะแตงกบ แทงปลากันแทงปลาไหล เหมือนไกด์นำทางปะเหมือนไกด์นำทางมากเลย ใช่ค่ะ น่ารักดี พี่มาแทงปลาเป็นปะ น่ารักดี ปกติเคยตกปลาปะ อ๋อไม่เล่นแต่กีตาร์ ผมขอลองกัดอันนี้เอาอย่างอันหนึ่งดีกว่า ปลาเข้ามาแล้วอ่ะ ไม่รู้เรื่องกินขาก กินอะไรอ่ะ Oh, is it not good? What is it? What was he eating? พี่ดูหน้าวัน น้ำเปล่าคือหวานตาปิดน้ำเปล่าปิดหวาน อร่อยไหม แล้วตอนเขากัดมันดังแกรบไปเด็กๆไปหาพี่ใหม่ก่อนลูก ตอนนี้รสชาติแบบบ้าบอมากเลยอะ ได้อะไรบ้าง ก็เดี๋ยวให้พอสหันอย่างนี้ปึ๊บอาบน้ำปั๊บคินก็อาบอยู่ แล้วก็หันมามองหน้ากัน แล้วคินก็จูบพอสตรงนี้ เคยไว้ใจสุดท้ายต้องช้ำใจจนมือดำจนได้เธอได้รู้ว่ายังมีคนที่ใช้หัวใจเปิดใจฉันอีกทีแม้โลกทั้งใบจะหมดแล้วซึ่งความดีตอนนี้ขอแค่มีเพียงเรา ตอนนี้เราอยู่กันที่กองนะครับ ตอนนี้เราอยู่น้ำตก เป็นซีนน้ำตก มี 2 กล้อง เราจะเห็น 2 กล้อง กล้องหนึ่งอยู่บนหน้าผา เอาขึ้นมายากมาก ส่วนเราก็มีผู้นำเชียร์ มันลงมาด้วยการอาบน้ำมันเดิมมันหนาว บรรยากาศตอนนี้ดีมากครับ อุณหภูมิประมาณ 27 องศา หนาวมาก หนาวมาก แต่ว่าเมื่อเช้าหนาวกว่า ตอนนี้เริ่มจะตกเที่ยงๆแล้วครับ เป็นยังไงบ้างฉากเมื่อกี้ ก็ ปากม่วงเรื่องครับ เป็นการเล่นฉากปากสั่นในน้ำตก เล่นแปลว่าเรียกว่าเล่นจริงรู้สึกจริงโยมพงอันนี้ถุงร้อนเขาแช่น้ำร้อนมา Oh, it's หนาว a มากเลย heating ซีน pad. แรกนะ I thought it was ซี an ที่สอง ice ล pack. งน้ำที่ลงน้ ใช่เป็นไงบ้างพี่ไม้ ำก็ดีครับ อ่ะ ก็ดีสนุกครับ แต่ว่ามันหนาวที่แรกไม่คิดว่าหนาวขนาดนี้ แต่ว่าพอมันลงแล้วมันก็หนาวครับ ก่อนการช่วยนะ So it was actually not a lot of acting. It was like really high. It was because when I was watching the scene, I was wondering like, is it actually cold? Because it looked like his shivering was actually very real. Like it was actually very cold. But it made it even more like believable because I'm sure it was really cold. Also, can we talk about how difficult this entire episode was because they're filming in nature, and with nature you never know what's gonna happen, you know. When they're on set in a house, they can control everything. They can control the lighting, they can control the sounds, but in nature you can't control anything. Like it could start raining, there could be no sun, there could be too much sun, there could be animals and crickets, and like they can't control anything. So it's very, very difficult. And this episode, it was basically centered around KinnPorsche. And so they had a massive dialogue, like so many lines, and they delivered everything so perfectly. Like every intention, every feeling, you could really feel everything. So amazing acting. Like from compared to other series, it's like this series is so much more mature in terms of everything. Like the acting is more mature. Like even though Porsche is acting, they're both acting like children in this episode, but you can see the level of maturity that they have as actors. Like they get stuff done and they portray things so well. I don't know,
guys, I just could talk about this all day, but it's really the best. It's the best. เมื่อกี้ผมแบบว่ากอดแน่นเลยแล้วจู่ปากก็สั่นด้วยตัวเอง ใช่ ตอนนี้ผมยืนในน้ำขายังสั่นเลยอะ มีแมงกะพรุนหรือแมงกะสาหร่ายมาเกาะไหล่ผม No way. ผมก็งงว่าอะไรนี่เขาโกนมาเมื่อคืน พอมันผ่านมาช่วงเที่ยงบ่ายๆซึ่งยังหนาวอยู่ มันก็กลายเป็นแมงกะพรุนมาเกาะไหล่ครับ สนุกดีสนุก ครับจริงๆผมชอบป่ามากเลยนะผมชอบธรรมชาติมากนะผมเตรียมตัวพร้อมอย่างดีแบบเข้าป่าแบบตื่นเต้นพอมาจริงแล้วแบบโอ้ my goodness ผมจะไม่เข้าป่าอีกครึ่งปี ฝากติดตามแมงกะพรุนตอดไหล่ด้วยนะครับ ฝากติดตามสีน้ำตกที่สวยงามนี้ด้วยนะครับคือตอนแรกอะก็ไม่ได้คิดว่าจะมีตรงนี้ที่ปอนเดินขึ้นมาข้างบนน่ะแล้วก็รู้สึกว่าน้ำตกตรงนี้สวยแล้วเราก็เลยแบบว่า Oh, เฮ้ย did they ใน add ไม่ this scene? สำคัญเท่าแบบน้ำตกที่สวยแล้วก็การที่มีตัวละครอยู่ในนี้ครับก็ประทับใจ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ Oh, so I guess, I mean, they do have like people that go around and look for a location, you know, like location scouts, I think. But it seemed like they just found randomly this waterfall, and maybe that scene was supposed to be like just in the water in general, but then they found that waterfall and it was like perfect for the scene. ก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับผู้ชายผ้าหลุด เมาส์แรงก็ไม่รู้ จริงๆ ใครอยู่กรุงเทพหรือว่าใกล้ๆชลบุรีมาเที่ยวได้นะครับ สวยกว่าที่คิดไว้เยอะ อันนี้พูดจริงๆ สวยกว่าเยอะเลยไม่ถาม I wonder if they had to go really far น้ำตกตาเถนครับ out of Bangkok. I really want to see the sunset scene because the sunset was so beautiful, but I know it's a lot of color grading. But I wonder if the sky was actually a bit pink already or if it did all of this in color grading. But it sounds like anywhere in Thailand, you would already have like beautiful sunsets. So I really want to see if the sunset was like really real or if it was like a lot of color ข้างบน grading. สินะส่วนผมก็ลงไปกับภูมิกับและโดรนและกล้อง1 ตัว แล้วก็เดินวนเหมืองบนน่ะเขาบอกว่าซีนนี้ต้องเหนื่อย ผมไม่ต้องทำอารมณ์เลยผมแค่เดินลงไปอ่ะผมก็รู้สึกแล้วเดินมาเดี๋ยวก็เหนื่อย อันนี้ไม่ได้มอกอัพนะฮะนี่ของจริง Wow. นู่นดวงครับ Oh. อีดอ่ะก็แบบคงไม่ได้มองมาแบบนี้ครับเราไปเจอของจริงแต่ก็สนุกนะเหมือนแบบตอนเช้าก็เล่นเต็มที่คือไม่ได้คิดว่าต้องย้ายโลอะไรขนาดนี้สักพักปุ๊บปั๊บหรือว่าอาบน้ำเสร็จแล้วก็แบบแฮปปี้แต่ตาผมไม่ He's แฮป so ปี้ cute. ตาไม่แฮปปี้ตาผมได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่จะได้ It must have been such a hard day. Like such hard working day. ทางทีมเขาก็เขียนมาในกลุ่มว่าอย่าโซนอย่าหาย Don't get lost, don't get eaten by animals. ดูดิ Oh, the sunset is very pink. Wow, yeah, very pretty. Wow, it's purple, it's so pretty. They really like got the perfect day to shoot. Oh, wow. How did they even get that in the forest? Wow. Wait, is that the falling scene? Oh my god.
มีเพียงไว้ใจแค่ความไว้ใจไม่ว่าเรื่องใดพร้อมจะผ่านมีกันและกันไม่มีขั้นกลางใจมันพร้อมวางใครจะขวางทางมีเพียงไว้ใจมีเพียงไว้ใจแค่ความไว้ใจไม่ว่าเรื่องใดพร้อมจะผ่านมีกันและกันไม่มีขั้นกลางใจมันพร้อมวางใครจะขวางทางพร้อมจะไป นี้เป็นซีนที่คินตกผามาดูผาดิมาดูผาที่ผาตอนที่ผมอ่านบทอะผมว่ามันแค่ประมาณแบบผม2 คนใช่ปะดู But it's very narrow ตรงนี้ผมยอมตายแล้วตกขนาดนี้เกี่ยวไหมคะตอนที่ทำท่าจะตกไปไม่เท่าไหร่เพราะผมเป็นคนล้างแต่พี่ไม้น่าจะเสียวนะแต่เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งผมตกดูชุดดิพร้อมมากเลยใช่ปลอดภัยนะคะใช่ safety first มีรอยไหมเป็นรอยนิดหน่อยครับสนุกดีนะมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนเด็กเล่นสวนสนุกอะแต่จริงๆคือมันตื่นเต้นมากนะเพราะว่าข้างล่างอะ It's good that they're really enjoying what they're เขา doing บอกว่า8 เมตรซึ่งอย่างผมเนี่ย2 เมตรแล้วคิดว่าผมอะประมาณแบบหลายๆคนอะต่อๆกันซึ่งมันสูงมากแล้วคนนี้ล่ะครับก็สนุกดี ไหนคนนี้เป็นไงบ้างโชว์ดิ แล้วจริงๆก็แบบนี่ไงยืดโชว์บิ๊กแท็กกันเลยครับนี่สปิริตนะมันติดกระดุมผิดเม็ดบางอย่างถ้าติดกระดุมผิดเม็ดแล้วอาจจะทำให้ทุกอย่างไม่สมบูรณ์เรื่องอ่ะเพราะว่าตะกี้เพิ่งไปโดดสลิงมาดูในรูปแข่งเลยดิครับว่าเล่นเองเก็บมันก็ใช่ Wow Oh wow yeah สนุกนะจริงๆเป็นครั้งแรกของผมที่สลิงเขามีพี่สตันให้แล้วแต่ว่าเราก็อยากเล่นเองด้วยถูกไหมครับแต่ว่าตอนแรกไม่ได้อยากเล่นเองเพราะว่าพอเห็นความสูงอ่ะแต่พอเห็นพี่สตันเฮ้ยเขาทำได้อ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ทำได้นะแล้วพอโดดแล้วแบบSometimes it's very rare because sometimes they're not allowed to do their own stunt. Like a lot of actors are not allowed to do their own stunts because if something happens, then they have to stop the entire shoot. Like if one of them really like hurt his shoulder or dislocated his shoulder, then they can't shoot anymore. They lose all their money. Like so sometimes they're not even allowed to do that. So it's good that they were allowed to and that they wanted to. เอาเรื่องเหรอแต่ผมไม่อยากเล่นเองเพราะผมไม่เคยไงไม่เคยแต่โปรเคยแล้วผมรู้สึกว่ามันสูงไปอ่ะแต่พอได้เล่นเองก็ก็เข้าใจเขานะคือมันก็สปิริตจริงๆอ่ะครับของเขายิ่งแผลใช่เพราะเขาเล่นจริงเล่นเหมือนจริงเล่นอะไรจริงต้อง I want to rewatch the scene now ตะกี้เห็นแผลเต็มขาขือเลยตอนแรกนึกว่าแบบจะหนักกว่านี้เพราะคือมันสูงมากแล้วก็สลิงมันเยอะก็ภูมิใจเลยทำได้ว่าครั้งนึงในชีวิตจริงๆทีมสลิงก็ดีเพราะว่าทีมสลิงมาช่วยเทคคือเหมือนช่วยเทคเพื่อไปอยู่โพสิชันที่มันควรจะอยู่ด้วยช่วยได้เยอะตอนแรกนิ้วผู้เล่นจริงก็จริงๆทั้งหมดก็ทีมงานดีทั้งหมดทุกคนก็ต้องขอบคุณครับยาวนานเมื่อกี้ยาวนานยังไม่จบเลยเนี่ยเขาแบ่งเป็นแบบคัดด้วยความถ่ายในถ้ำเนาะคือก็ต้องแลกเนาะมันสวยมากจริงๆครับเพราะว่าเห็นแล้วแบบโอ้โหคือถ้าใครที่ได้ดูแบบซีรีส์ก็จะเห็นว่ามันสวยมากๆจริงๆแล้วก็ถ่ายยากด้วยก็แลกกันเพราะว่ากล้องก็จัดยากเลยก็เลยถ่ายจนแสงหมดเลยจนเนี่ยพระอาทิตย์เทียมใช่โอ้ยแดดเทียมจะพอมาเอามืดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นซีนน่ารักครับซีนน่ารักแล้วก็เผยอารมณ์ของกันและกันน่าดีพี่ใหม่ก็เล่นน่ารักในฐานะตัวละครนะดีครับกินข้าวกัน Oh, it must be very cold. The way he hugged him was like so tight. It was like he was really hugging him as he was saying, like he kissed him as if he were never gonna see him again. That was so powerful. Wow, they worked so hard. I watched also Perth
explaining about like being on set and things like this, and like acting is, it's just so draining. Like they have to portray entire emotions all day, but also it's so physical, so it's like their body is drained, their emotions are drained, they're probably like sleep deprived, and they just push through, and they manage to even enjoy what they're doing. Like so good. And plus like remembering all the lines and just delivering really the perfect emotion at every moment, and being always in character. It's so funny because like the more I watch Apple, the more I can see Porsche in Apple already. Like I think they were cast perfectly for the role, because if you watch Niall and Apple, you can see Kinn and Porsche in them, you know? So it was probably easier for them to get into character because they also put a lot of themselves in the character. Can't wait for next episode. Oh my gosh, it's gonna be so good. But I think it was the perfect episode for us to focus really on Kinn and Porsche, and to finally like just really just focus on them, focus on their story, focus on their feelings. It's just the best episode, guys. Guys, I hope you enjoyed. Thanks so much for watching, and I'm also gonna release more covers because you guys seem to really enjoy it. So I'm like actually gonna release free fall cover on Saturday. And yes, if you want to watch KinnPorsche with me, then go over on my Patreon. We're having a fun time. Like every time I upload my episode, we're having like long discussions, so it's really fun. But yes, I was actually thinking of just maybe going live after the episode finishes, like straight after. So because I have to edit my video anyway, so it takes me like maybe an hour to edit for Patreon, then recut and re-edit for YouTube and upload everything, do the thumbnail. So I was like, why don't I just go live during that time where we could just discuss the episode? So let me know. Should I do a KinnPorsche after party live? And would you want to join? Would you just want to like talk about the episode as it goes? So let me know. Guys, thanks so much for watching, and hope you enjoy, and please subscribe, and I'll see you in the next video. Bye!